Ha ka jingyatoh ko khut meeting i nei ka sngi 1 tarik. Na ka daw ko wa khut i ka general meeting yong ka Jaintia Hills Truck Owner Association na ka daw ko wa ya kani ka kit ka bah ni ka dor ya kani ka notification ko da ai ka sorkar i, hynrei da dep ya pynbait i na ka wi cha ka wi ka por wa ka cement factory na ki daw ki wa, hynrei di pynbait i man na ka por cha ka por da kular ki i wa to da bait kani ki ka dor yong phi i u pdiang i kani ka dor yong ka notification ko da ai ka sorkar. Hynrei ki i ku sñiawsih u ong pdiang ki ka kata ka dor mynto katkam ka jingyaklam ka yong i ka wa to ki klam yong i wa kani ka dor u ai phi 7 tyngka, hynrei ki kudam mynto u kyrriah phi to u neh ki kudam ha byrni kam jooh em mynchwa. Ka transaction to u em ko baroh kam wa jooh em ko mynchwa, to ki tæ to u em kam ki kudam ki stock to u neh ki kam jooh em ko mynchwa. Ni ki snem ki u da dep ki wa 3 snem 4 snem chadien khnai phi ka stock ko em ha byrni kam wa waroh ko em ha byrni i yoh ki yoh tre u paidbah. Katkam u man kattæ khnai phi kini ki dkhar thok i, hynrei ko pynlut ki i ki kari kattæ ong ki u ai chwa ka lut ya phi ki local khamtam chakhmat. Lada ymtoh kamtæ phi mar wan phi mar lut phi kan pu dep ki kari yong phi u lut ki local i ym pu lut i ki kari yong i. Kan u kamtæ wa sñiawsih to u ong to wa chah thok i ni cement factory ku kular ki i khnai phi paidbah. Wa to ki kyrkom kular ki i dei wi kyrkom leh ki i dei khongpong. Hynrei kattæ katkam u man kattæ ki kari yong i ki wa em hapoh ka Meghalaya, hynrei ki wa sñiawsih ong kam ki man ai lut ki i, ai ki noh chi trip chi tiaw, ar trip chi tiaw. Du kamtæ na ka wi ki cement factory em jingmut i ka katæ ka waroh katæ ka dor pynkreh kam du 7 ta ai ki lai tylli chi sngi, saw tylli chi sngi. Kat u kamtæ im yei ka pdiang ha jingyatoh kani, hynrei ka jingyarai na ka wi chi ka wi ka por da em hi wa to wa ki kari yong phi u lut chwa. Hynrei man ki tæ waroh ki jingthok kini ki cement factory i, ka jingban se i khut i ki general meeting nei, yow ap i ka rai yong paidbah, ka i ka rai yong paidbah. Hynrei ka wi ku sñiawsih u ong nei wa to em ka jingjia ki wa bun ki chnong ki wa nei sñiawsih wa to bun ki jingyap bru na ki member ki wa bun bun, Chawapung la yap bru, Tuber la yap bru, Changpung la yap bru. Tæ sñiawsih u ong rap duna ki paidbah, hynrei bun u paidbah u bun wa lang u wa kwah u wan nei kani general meeting, u bun kwah wan, hynrei em katæ ki jingjia kai katæ pynjai ki paidbah wan, rap duna ki jingyawan. Hynrei ka mynsiem da ai ki i pait ki i ka yarai yong phi to i em i ka jooh ka jingmut. Tæ ka meeting ko yarai nei heini wa to man ko kamni wa to i da rai noh ka meeting nei wa to da kini cement factory em kreh kam ki ka tu ki klam em kreh kam ka tu ka dor yong ka wa ai ka sorkar i, tæ noh i u strike noh i u rai ba i di ka strike ko tang e ha ka 6 tarik u man ko u rai noh i ka strike. Chwa u poi ka step 6 tarik, kam u man 5 waje step 6 tarik i da rai noh i u strike ya ka strike ko tang e i wa mai lad i lada ki cement factory kreh ki kini ka jingdawa ka yong i, i mai lad i u lai ki chakhmat. Paidbah ha ka jingyatoh u ri waroh ki i chu da yoh phi paidbah. Kam i ki jait tre ri tre muluk wa em ha ni ka Khasi Jaintia. Hynrei kattæ ko pynman ko sñiaw e i khnai phi ni ki daw i wi kam ong phi yoh trip i chi trip chi tiaw na ka daw wa da bun kini ki kari ki cement factory. Ki ya thied ki ki cement factory la ka jong la ka jong ki kari kattæ da thied ki kam ka Star Cement ka da thied ko 250, ong bai ki Top Cem le da order waroh ter ter ki di order ki kari im yoh ki yoh kreh de i. Hynrei kani toh ko wa nga kwah u klam heini, lada ki cement factory pynyap ki ka jaitbru yong i, kini ki kari ki u khang ki plak nam ai lad i neibhah ka council le em hi u ai ko i ki ka trading license ko u issue ko i ki u yei ki u register kali hi u register i ka kari yong ki heini na ka daw ko wa em ka hok ki u li kynne ki ki jakpoh yong u jaitbru yong i heini. Lada man kamtæ lem kini ki kari kari la lem khang ki ki syndon pyndok ki kini ki syndon i kari ki yong i dang bun ki e wa u ya ki i heini i ya ki i ki tang e kum ai lad de i u run kini ki cement factory ki jingyatoh neibhah wan ki heini yow ba i u chna wa sih ka wa sih wa da yap ki paidbah ki wa prajan chnong prajan thaw ha ka jingyatoh ni cement factory. Hynrei em man ka wi ka jingmut yong i wa ong i to toh yow khih u boon wa lang, hynrei da pliang i ka. Hynrei da kat ka jingyoo yong i katæ da knieh lut ka waroh. Wat ya ka jakpoh yong i da him ka ka waroh, da set up ki diong ki bait ki waroh ki machine waroh ki bynta im yoh khih yoh khet e paidbah heini i sñiawsih i ong wa neibhah kyrpad i kyntu ya ka sorkar. Ban jur leh chisien ya ka sorkar wa toh sñiawbha him khia ya kini ki issue yong i. Wa toh neibhah lada i myntu strike i, kyrpad ya ka sorkar wa toh phi u bichar bniah phi, u bichar phi da kawa em burom, bichar phi katkam ka hok, katkam ka notification kawa da ai phi i, ka order kawa da ai phi i, pynkreh kam ya kani ka dor. Hynrei ki cement factory leh ym pdiang ki ya kani ka order yong ka sorkar, man phi yoo ki cement factory kheiñ noh ki ka ka sorkar kawa ym em ka yi ka yi kani ka sorkar hapoh Meghalaya yong i. Katwa kamtæ, na ka liang yong nga, khublei chiboon.